Urhulumente ucele umphathiswa wamashishini kaRhulumente Umnumzana Pravin Gordhan ukuba ahlale phantsi kwakhona nosomaqhuzu omtsha wakwaEskom Umnumzana Andre De Ruyter kuze amcele ukuba aqale emsebenzini ngokukhawuleza. Umnumzana De Ruyter bekulindelekile ukuba aqale emsebenzini ngomhla weshumi elinesihlanu walenyanga izayo kaJanuary walonyaka uzayo. Kodwa iCabinet kwintlanganiso yayo yagqiba ekubeni loka-De Ruyter kufuneka aqubisane ngokukhawuleza nemiba yolawulo ukungabikho kwenkqubo yokulawula ezezimali kwakunye nokuzinzisa ngokubanzi liqumrhu liphehla umbane. Kwaye uRhulumente uza kuvuselela kwakhona iqela eliza kupheka amaqhinga okuhlangabezana neengxaki ezijongene neli ziko lakwaEskom. Emva kweveki enzima yocimicimi wombane, ingcali zoqoqosho ziye zathi lo cimicimi ungakhokhelela kwimeko yokudodobala koqoqosho kweli. Ngoku nje iCabinet igqibe kubeni izinzise liqumrhu liphehla umbane kweli ngokutyumba usekela mongameli weli Umnumzana David Mabuza ukuba akhokhele iqela eza kupheka amaqhinga okuhlangabezana neengxaki zeliqumrhu lokwaEskom neliquka umphathiswa wezezimali Umnumzana Titomboweni, umphathiswa wezamandla Umnumzana Kwetemantashe kwakunye nomphathiswa wamashishini kaRhulumente Umnumzana Pravin Gordhan. Kwaye nosomaqhuzu omtsha kwaEskom Andre De Ruyter uza kucelwa ukuba aqale emsebenzini phambi kwexesha ebelibekiwe. South Africa will know that whilst we will continue to maintain our fleet, there will be some program of alleviating whatever difficulties that we will encounter on energy loss as we do this maintenance. Secondly, as we deal with the structural defects on our new plants, what then do we also do so that businesses and households do not suffer? Umnumzana Mthembu uthi benguRhulumente bayakuqonda kubaluleka kwezinye inkqubo zokuphehla umbane njengendlela yokuzinzisa inkqubo yokwanjiswa kombane kweli. There are independent power producers who can come to the party, who can come to the grid, but also Cabinet also said it should not only be Eskom that can procure electricity from anybody else. We must make our law to be amenable to other private citizens or even municipalities. By the way, there are municipalities that are now procuring electricity from independent power producers. Kweminye imiba Umnumzana Mthembu uthi inkampani yezophapha yakwaSAA iza kufumana enye i2 billion rand uRhulumente. Loka Mthembu lebele ngelithi enye inhlanganiso yeCabinet iza kuqoshelisa imiba ephathelene nohola abahlalulwayo kwiphondo laseGauteng i-e-tolls.